hereby bestowed on Ms. Sophie Msoziswa Mahlangu. Mangameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa uwonge abemibeli nabangaphandle ngendima abayidlalileyo kuphuhliso lweli lizwe. January 2008 national load shedding was completely unnecessary and had been deliberately engineered from within Eskom. Wayesakubanga umongameli weli umnumzana Thabo Mbeki uthi ingxaki kacimicimi yaphekwa phakathi ku-Eskom ayinanto yakwenza norhulumente wayekhokelwa nguye. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje Ntambi Ndodwa, Ntamba Nophumza Sikhumba noyitolikyo lwezandla Bhotani Mzonzondo. Namhlanje umongameli Cyril Ramaphosa uwonge abemibeli kuquka nabo bamazwe angaphandle abangama-32 nabathe bavelela badlala indima enkulu ekuphakamiseni inkqubo yentando yesininzi kweli nangegalelo labo kumacandelo awohlukeneyo. Lo msitho walamawonga e-National Orders ngawona mawonga makhulu kweli kwaye aluphawu lentlonipho enkulu ngakwabo bathi bawongwe. Umsitho we-National Orders ngowona msitho mkhulu kweli nalapho kuthi kuwongwe khona amaqhawe namaqhawekazi, lawo aphilayo nalawo sele awunabela uqaqaqa. Namhlanje ke umongameli Cyril Ramaphosa uwathwalise iziyayeye nezihambane lamagqala ewanika lamawonga ngegalelo lawo kwinkululeko yeli lizwe nangokuvelela kwawo kumacandelo awohlukeneyo. The men and women we honor today have played an invaluable role in giving birth to the free South Africa that we enjoy today. Our nation owes them a great debt. Umongameli Ramaphosa ukwaqaqambise nokubaluleka kokuhlonitshwa kwenkululeko yamajelo endaba kweli. In this, the 30th year since we achieved our freedom, we also celebrate the democratic gains we have made in enshrining the principle of a free and independent media. This is an important freedom which was restricted under apartheid. Phakathi kwabo bathe bafumana kulamawonga singabalula umama Williams Kekana nothe wafumana iwonga lemendi lesilivere ngegalelo lakhe kwidabi lenkululeko kweli. Umama uKekana wabeka ubomi bakhe esichengeni, indlu yakhe wayenza igwiba lokufihla amatshantliziyo ezopolitiko ngaloo mihla inzima yengcinezelo. I'm very proud to see it happening today, receiving these awards today, because in Vosloorus, nobody can say, no, Ma Williams didn't do the job. We made our houses court houses because the courts were closed at that time of the struggle. The schools were closed, everything was closed. Umama uSophie Mahlangu naye ufumene iwonga lekhamanga lesilivere ngegalelo lakhe ekuphuhliseni inkcubeko nobugcisa besiNdebele. Ngelixa ugqirha Madala Kunene ethe wafumana iwonga lekhamanga legolide ngegalelo lakhe kwinkcubeko ngakumbi kumculo womngqungqo. Ukanti nongasekhoyo umama uMadosini Lathozi Mphahlele naye uhlonitshiwe ngegalelo lakhe ekugcineni nasekuphakamiseni umculo wesintu esebenzisa izixhobo zalapha ekhaya. Owayesakubanga umongameli weli umnumzana Thabo Mbeki namhlanje ujonge emva apho ilizwe livela khona njengoko eli liqaphela iminyaka engama-30 lazuza inkululeko. Ukwenze oku eFreedom Park ePitoli apha nabekhona ngezinto eli lizwe elaziphumeza ngempumelelo ngaphambi komnyaka ka-2008 watsho ehlaba amadlala kwizinto ilizwe lisilele kuzo. Owayefudula engumongameli weli umnumzana Thabo Mbeki njengeqala elifinqa 68 elilungu le-ANC uqhube kwisikhwebu sakhe ngembali yelizwe kule minyaka engama-30 yedemokhrasi. The national data in the period up to 2007 collectively marked progress in advancing living standards that would rival any other post-colonial emerging market. And using various studies,
There is little doubt that substantial strides have been made in reducing poverty since 1994, whether using a money metric measurement or a multidimensional poverty measure. And although South Africa has made progress in reducing poverty since 1994, the trajectory of poverty reduction was reversed between 2011 and 2015, threatening to erode some of the gains made since 1994. Umbeki uvakalise ukudana ngokuvutyelwa kwengxaki yozengezenge locimicimi wombane ngaphakathi kwinkampani ephehla umbane Eskom, watsho esithi nakubeni bengurhulumente babenze isingxengxezo kuyacaca ukuba sanyashwa. Some among us will recall that in 2007, speaking as the then head of government, I apologized on behalf of government for the instances of localized load shedding which had taken place, and continued in the same vein in 2008 after the first instance of national load shedding in January of that year. With regard to the latter, it was only 11 years later, in 2019, that we discovered that our apology had been misplaced. This was because the January 2008 national load shedding was completely unnecessary and had been deliberately engineered from within Eskom and had absolutely nothing to do with any failures on the part of government. Ukwatyhole umnumzana Jacob Zuma ngokuba yingcuka eyayombethe ufele lwegusha ngelithi unesandla ekubanjweni ngobhongwane kwamaqumrhu karhulumente njenge-SARS ne-Eskom. The only feasible conclusion is that the organization was deliberately captured and President Zuma and Mr. Moyane played critical roles in the capture of SARS and dismantling it in the way it was done during Mr. Moyane's term as commissioner. Uhlabele mgama esithi ewe i-ANC yaphambuka kwezinye izinto ngenxa yenkokheli ezazijongela phansi imigaqo-nkqubo yophuhliso lolizwe. Silungiselela umngcwabo iintsapho zamaxhoba awabhubha kwingozi yebhasi neyantlithekazi yatsha kwibhlorho eMamatlakala eLimpopo nawayokuzimasa inkonzo yepasika eMoria. Namhlanje amagosa karhulumente weli kunye naphuma kwilizwe laseBotswana bakhwelise imizimba yamaxhoba kwiinqwelomoya ezimbini yagoduswa. Inkonzo yesingcwabo kulindeleke ukuba iqhutyelwe eBotswana ngomgqibelo. Umkomishinala ophezulu waseBotswana kweli loMzantsi Afrika uGqirha Senje Monageng udlulise amazwi ombulelo kurhulumente weli ngendima idlalileyo ekugodusweni kwamaxhoba wengozi yebhasi angama-45 nawabhubha kwinyanga ephelileyo. La malungu ecawe iZCC ayesendleleni eya ePasikeni eMoria ngethuba ibhasi intlitheka kwibhlorho semva koko yavutha ngomlilo. Kule ngozi kwasinda intwazana eneminyaka 8. We are convinced, or I am convinced, that the process was discharged with the highest international standards. And I am convinced that you followed the disaster victim identification protocol to the letter. Umkomishinala uthi le nkqubo yanamhlanje izowaxolisa amalungu eentsapho zamaxhoba. As a country, as a people, and of course I was being helped by the Botswana Police Service, I never doubted that the process would be anything other than what we are witnessing today. Umphathiso wesebe lezempilo eLimpopo uGqirha Phophi Ramathuba uthulele umnqwazi amagosa karhulumente ngokusingatha lo msebenzi ngempumelelo. This is the first to arrive, which will be carrying a total of 20. And then there will be a second one that will be landing anytime, which will be carrying a total of 25. So as you can see, we have got all the 45 hashes from our undertaker who have been very professional and has been able to fly the South African flag to show that as South Africans, we are indeed a caring nation, and most importantly, that South African government has got capacity. Inkonzo yomngcwabo yalamaxhoba iza kubanjwa ngomgqibelo eBotswana.
Usodolophu wesixeko saseThekwini umnumzana uMxolisi Kaunda namhlanje uthe wenza intetho yakhe yobume besixeko nebijolise kumgama oselugangathiwe ngulo masipala ukuza kuthi ga ngoku ukwaphawule ngeminye imingeni lo masipala ojamelene nawo. Umnumzana uKaunda uthi lo masipala uMbaxa uyazidla ngomsebenzi omhle osele wenziwe kule minyaka engamashumi amathathu. It is an undeniable fact that lives of people of eThekwini is better than it was before 1994. The people who lived in informal settlements prior to 1994 in areas such as Lindeland, Richmond Farm, Mshaya Zafe, Tambo Plaza, Inanda, Itafleni, Konopia, Sobona Corner, and Kanku Road in Isipingo transit camps can attest to the fact that their lives changed when the ANC government built them new houses with access to water and electricity. Nangona lo masipala usabanjwe ngobhongwana zimbandezelo ezifana nokunqongophala kwamanzi, ukunyuka kwamaxabiso kwenkonzo zikarhulumente, nkqu nombane. uKaunda uthi kulo lesihlanu baza kudandalazisa isicwangciso sabo nesijolise ukuphendula izikhalazo zabahlali. We have listened to your cry. You raised the challenge with rates. You raised challenge with electricity tariffs. You raised challenge with water tariffs and other tariffs. As a caring city, we'll be responding to your call. Please follow us on Friday when we present the budget of this city. Kusenjalo, lo masipala ubukhe wagutyungelwa zizikhukhula. uKaunda uthi bamaxhaphethu belungisa indlela neblorho ezithe zachaphazeleka. Kwaye umasipala uphumeze malunga nama441 eproject nesele zikufuphi iziqukunjelwe. Baza kuphinda bangene nzulu ezipokothweni abathengi nanjengoko lisenyuka ixabiso lepetrol ezinzulwini zobusuku. Ilitha yepetrol inyuka nge-37 cents ilitha ngelixa idiesel iza kwehla nge-30 cents ilitha. Kwelinye icala iparafin nayo iza kwehla nge-19 cents ilitha ngelixa irhasi iza kwehla nge-46 cents kilogram. Ukunyuka kwexabiso lepetrol kuyamanisa nexabiso eliphezulu le-oli ehluziweyo yakwa-Brent kule nyanga. Ngengoko kukho ukujamelana nezikhondo zamehlo phakathi kaSirayeli nelizwe lase-Iran. Isebe lezamandla lithi rand inkenenkene nayo ibe negalelo xa ithelekiswa nedola yaseMelika kule nyanga iphelileyo. Abemi baseLesotho abankaba yabo ikweli yalizwe nabanxalenye yabo yangena kwengekho mthethweni kweli babongoza urhulumente weloMzantsi Afrika ukuba abenzele izazisi nanjengoko sele banikwa amanxiwa zinkosi zasematatiyele eMpuma Koloni. Unkosi uTumelo Kgaoue kummandla wakwaRgaoue uthi wabacandela amanxiwa abemi baseLesotho kuba esithi bangabantu abanye nabasematatiyele yaye amasiko nezithethe ayafana. Kanti isebe lezekhaya kweli phondo lithi okwalo kukuphanda ukuba aba bantu benza ezi zinyanzeliso baselungelweni lokwenza oko kusini na. Tsikinoya usiphathelele ngxelo. Ubawo uNkosi Tumelo Kgaoue uthi intsusamabandla yinimba eyaqala koyisemkhulu ababezinkokheli zomthonyama yokuba abemi baseLesotho babe nelungelo lokucandelwa amanxiwa nokokuba ubani ufike njani kweli. Bahleli ke aba bantu bakhe imizi apha kule ndawo yakwaRgaoue. Bakhile banezinto zonke. But ke ngoku ufika uthi omnye ngutata unedocument umama kanayo. Asweleke ke umama okanye asweleke utata. Mayisweleka umama usale ngena ID nabantwana bana document. Kwelinye icala abahlali bemimandla engqongileyo bathi bahlasela ngokutshisa umzi wenkosi kuba beyirhanela ngokulala ngengubo enye namasela emfuyo aphuma eLesotho. Kwako kwafika utata okuthiwa ngutata uMtshawa ephethe incwadi yenkomo ezibhaliwe zobusela. Mayifika ngelakhi wabamba umntu ozifotsharishele istamp sam namagama lawam. Ndaba nelakhi kuloo ndawo. Umnumzana Musuwela Albert Ntayi onkaba eseLesotho uwelwe ngumqesandleni ngenxiwa njengabanye. Ucele ukuba sidibanele edolophini amatatiyele kuba engafuni waziwe umzi wakhe uthi banelungelo lokuxananaza babe nezazisi zalamazwe omabini watyhola ngelithi kuba kwenziwa njalo kakade ziziphathamandla emva ekhaya. Bona le ntho ena uthi ke dual citizen ilentsa kopedi. Kunalento ye-dual citizenship eyatyikitywa zizizwe ezimanyeneyo kodwa eLesotho isetyenziswa ngamalungu epalamente kuphela. Kutheni thina singayinikwa?
Sicela umongameli uRamaphosa sincedise. Ntate ba parlamenteng. Jwale re ipotsa hore na ha o le mona ho la saenwa Tshakopedi e le ho mona setjhaba sa Basotho se sa etsetse sona le setjhaba. Njengoko umnumzana Ntayi esebenzela engenalo naluphi uhlobo lwesazisi kuba esithi ayihlaziyeki elisuthu lona isebe lemicimbi yezekhaya kweli lithi lizawuchancatha ngqo kwingalo yomthetho. Ukuze ube ngummi weli lizwe funeke ube zazisi ezibonakalisa uba ungummi welizwe. In other words, funeke ube une-ID ebonakalisa uba ungummi welizwe xa ungummi welizwe. Okanye une-permanent resident status osinikezwe lisebe lezekhaya. Kodwa xa ezo zinto zingekho, ithetha ukuthi awunguye ummi welizwe. So funeke qale ke silungise loo nto. Yento uba ukhona apho usuka kwelinye ilizwe kutheni ungenazo impepho kufanele bazithi ukweli lizwe. Emva kokuba urhulumente waseMzantsi Afrika ewuhle amahlongwane phezulu umba wokuthengisela kwabemi baselisuthu amanxiwa. Masiphasa amehlo kwimozulu siyiphathelwa nguThabile Makhaphela. Nkosi kakhulu ke kuwe mamqwathi kudesika yakho yena baba ndibuliseni nawe mzontsundu wam omhlapha ekhaya ndikwamkele bethuna eqongeni lam lemozulu mna ke ndikuThabile Makhaphela umamthembu igama namhlanje nangomso yenje nje imozulu. Siyayivula ke bukelwa apha ekhaya kokuphawula kaloku ngokubanzi nje ingxelo zethu ke zemvula imimoya ukutshisa kwelanga apha eMzantsi Afrika nje basibona kakhulu lokho bukele kuyatshisa kamnandi nje wonke umbindi apha eMzantsi Afrika phaka lokho ferrege yoba zaseRhawuti noxa kubanda pha ekuseni evuka ngesibhozo bayavala kabani noko lamini yabo futhi ngamashumi nje akhatshwe sisikhanye abaqondo wakho mbukeli wami aphansi ngaphezulu sivula lo pha futhi ephondweni lethu ebubakoloni phako Alvani Manxa futhi kwakusekuseni phaya ngo-12 degrees bayisonke imini ngo-27 degrees. Zeje kaloku buka imozulu apha ephondweni lethu elikuncama apha eMzantsi Afrika apho kaloku kuse-Free State indawo ezifana phaka kaloku kumazantsi eBloemfontein kwasekuseni pha futhi ngo-11 degrees balabela lusuku suku labo kuyatshisa kakhulu futhi ngamashumi nje azakhatshwe sisibhozo. Bejeje pha ephondweni entshona koloni indawo ezikufuphi nonqondo phaka kaloku mbukele Worcester umzekelo pha ekuseni futhi bevuswa lishumi libe bubanda luphake kaloku amathuba bayivula phaya mpela pha ngorhatya futhi ngaye kaloku la 28 degrees. Bejeje pha ephondweni lase-Northern Cape ngomso indawo ezifana pha koDiara ezikwimpuma yalo mmandla ngo-13 degrees pha ekuseni balusonga usuku ngelanga ngo-26 degrees. Ukanti imozulu pha ephondweni lase-Northwest ngomso njengapha koKlerksdorp kwasekuseni futhi bevuka kaloku ngelashumi kusatshisa pha emva kwemini futhi ngamashumi nje azabe nanye ngomso. Ukanti imozulu yabobona bubukele apho kaloku sikhoyo kuse-Gauteng province amazantsi weliphondo pha kaloku eSprings umzekelo phaya kuyatshisa nje yonke laa ntseni emva kwemini futhi nangorhatya mhle futhi kakhulu futhi ngobeka la 26 degrees kuyabanda pha eJohannesburg ekuseni ngo-10. Zebejeje pha kumantla apha eMzantsi Afrika kaloku eliphondo lethu kelipha kaloku lona koLimpopo ephalaburwa pha ekuseni futhi indawo ezifana pha kopha ekuseni ngo-12 degrees kutshise mpela lihlaba umhlaba kamandi futhi ilanga phaya ngamashumi anesihlanu xa sisehla ngephondo lapha kaloku empumalanga ngomso bevuka phaya futhi emalahleni ekuseni kuyabanda ngesibhozo belusonga beluvala futhi usuku lwabo futhi ekhaya ngamashumi nje azakhatshwe seso sibhozo xa sivala sisonga imozulu apha kwambethela KwaZulu-Natal njengapha kumazantsi eliphondo kuyabanda phaya eKokstad ekuseni futhi nguye kaloku la 11 degrees kuphawu neThekwini neziphalo futhi ekuseni kakhulu kuyabanda ngo-90 degrees kanti phaya ebusuku ku-25. Itsho kaloku imeko apha kwam mna ndodwa ndikuthanda kangaka xesha limiyole. Bukela ngawafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube @Indaba Zethu 163 kamnandi mawethu.